Жалпы акимдин әндеринин ичинде бир аз әндери окшош келет. Сонун бири заман издер. Октябрь таңы арайлап атты. Нурлыды кандай таңгы кыр. Шапагын шашкан большевиктердин жалауларындай кан кызыл. Тамаша таң мен таласа туруп, адасты канча сан тагдыр. Тамаша таң мен таласа туруп, жарасты канча сан гомур. Деп келет те бул ән Асан Кайгына аңсау дейтін әнге өте катты ұқсайды. Әзелден біздің бабамыз шіркін болған ау сір ақыр кезбе. Даламның шетін шиырлай берген тайпалар кезіп жылды өзге. Дендерім менің, кең жерім менің, көлдерім қырат белдерім. Асан Кайға атам өтіпті сене, жер ұйықты деп бір кезде. Деген әнге өте қатты ұқсайды. Бұл буындары да әндердің түсуі де. Жалпы әкемнің әндерінде тағы да ұқсас әндер Сәйгүлік Светқалиев Нұржанның сөзіне жазылған. Ол ән «Табылдың әні» дейтін әнге өте қатты ұқсас келеді. Бұл әндердің буындары, ырғақтары, музыкалық тілмен айтқанда стиль дейді ғой, бағыты жалпы. Одан кейінгі ұқсас келетін ән «Наурыз» атты ән мен «Солдат сағынышы» деген әндер қатты ұқсас келеді бір-біріне.